Kaum muslimin muslimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selanjutnya marilah kita bersama-sama mendengarkan hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insya Allah akan diantarkan oleh Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.Sos.I., yang insya Allah akan dilanjutkan dengan doa. Kepada Al Ustaz, dengan ini kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, saya panggil ayahanda, Bapak Insinyur Sudirman Meru. Baru saja tadi menyampaikan sambutan. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan hidup untuk beliau dari pikiran dan kerja-kerja keras beliau, sehingga apa yang kita lihat pada malam hari ini, masjid ini berdiri kokoh, dan insya Allah usaha kita semua dan kita tawakal bahwa masjid ini kita akan lihat jadi sampai 100%. Yang kami muliakan dan kami takzimi para orang tua kita yang sempat hadir, para pejabat, para imam, dan tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, beserta seluruh tamu undangan yang mohon maaf Bapak Ibu sekalian, dena uteppui asenna tacidi-cidi. Saya pribadi ketika masuk di masjid ini teringat sekali 14 tahun yang lalu. Saya masuk pertama kali di Sengkang langsung di Masjid Nurul Asadiyah Calacu. Waktu itu masih Pung Haji Caba almarhum yang memanggil dan Pung Haji Elang. Jadi alhamdulillah 14 tahun yang lalu ini saya hadir kembali dengan peringatan Isra Mi'raj. Jadi engka tema nakka panitiata rahasia peristiwa Isra dan Mi'raj. Alhamdulillah, sebenarnya mungkin harapannya adalah menjelaskan rahasia-rahasia di balik peristiwa Isra Mi'raj. Sitongenna ko to mabbicara hakikat, makkada aga sitongenna hakikatna peristiwa Isra dan Mi'raj itu disebut di dalam Al-Quran. "Linuriyahu min ayatina." Untuk mappitangngi tanra-tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala lao ri ale malebbina Nabitta. Jadi, iyaro Nabitta yolli okko Puang Allah Ta'ala mangolo, sitongenna melo ipitang tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Itu hakikat intinya. Tapi iyaro tau panritae narekko nabahasi peristiwa Isra dan Mi'raj, Besar pengkajian itu lari lokkui sempajangnge. Jadi, lari lokkui sempajangnge. Na iya ko to mabbicara sempajang, tannia peristiwa Isra Mi'raj e napammulaiwi na engka yaseng parenta sempajang. Apa iyaro Nabitta wettunna ijempu okko malaeka'e untuk ipallalempenni, massempajang memenni. Nasaba ipaleppangngi okko Madinah, massempajang dua rakang atas perintah malaikat Jibril, ipaleppang toi okko Bukit Tursina, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Ipaleppang toi okko Baitallahmi, onronna Nabi Isa jaji. Ibawa toi lokko Masjidil Aqsa, Nabitta mancaji imang dari semua nabi dan rasul yang telah wafat. Jadi, iyaro sempajangnge tennia pakkasiwiang baru. Jadi, tennia peristiwa Isra Mi'raj mana nengka parenta sempajang. Jadi, engka memenna sempajang najama sininna nabie, nautusu'e Puang Allah Ta'ala, mappammulai Nabi Adam lettu Nabitta, engka maneng assompanna lao ri Puangnge. Cuma demi gaga tau panrita gangka iya essoewe uruntu penjelasanna. Mungkin ada di antara kita yang menemukan, mungkin guru-guru mulia kita di Sengkang ini karena kuat mengkaji kitab, weddissa engka naruntu pekko modele'na sempajanna nabi-nabi maddioloe. Nasaba iya ko okki korangnge secara umummi narampe. Nabi Zakaria massempajang, Maryam massempajang, Nabi Isa massempajang. Tapi degaga penjelasan secara rinci makkada maga modele'na sempajanna. Sehingga maega pattaro tau panrita, iyare'ga bicara tau panrita rampei makkada, engka sempajang cengami mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, termasuk ni sempajang. Nasaba makkada iyaro sujud roko'e, engka biasa ulolongeng ko lalenna siddie kitta, dalam kitab Risalah, makkada Nabitta mana nengka sempajanna sujud roko, iya tomiro nillau pakkasiwianna malaeka'e sitongenna. Jadi engka sejarahna makkada iyatu malaeka'e ko langi pertamae massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, tettongi massompa. De nengka napaja massompa lao ri Puang Allah Ta'ala gangka kama lino. Tapi salama ipancaji sitato-tatonna makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Di langit kedua itu roko. Makanya dalam sholat itu ada tujuh gerakan. Na iyatonaro pitu susu langi nola Nabitta, iyatonaro nillau sininna modele'na pakkasiwianna malaeka'e, nillauwi Nabitta sarekkoammengngi naengka ipammessangeng untuk alena. Sehingga gerakan sholat itu menjadi tujuh, dan juga tubuh yang tersentuh ketika kita sholat itu juga tujuh. Dua pala lima, dua uttu, dua aje, ciddi rupa. Dan itu ada rahasianya, Bapak Ibu sekalian. Pak, to mabbicara rahasia, sitongenna orang tua kita mengatakan, iyatu ko rahasia, dena tu gaga ipau. Alhamdulillah. Jadi memang kita buka sebenarnya hikmahnya. Angka tujuh itu angka istimewa. Kenapa anak yang lahir 7 hari kelahiran nappa iakika? Iya ko de'na to sempa itambai pitungngesso, itu lagi menjadi angka tujuh. Iya ko de' mopa to sempa itambai si 7 hari. Kemudian yang kedua, 7 taung umuru'na nana'e nisuro massempajang. Itu bukan 5 tahun. Kenapa angka tujuh lagi dipakai? Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga tujuh putaran. Langit itu tujuh susun. Tanah itu tujuh lapis. Salat itu ada 17 rakaat. Suratul Fatihah itu ada tujuh ayat yang berulang. Sehingga engka dua tellu tau panrita yang mengkonsen di dalam ilmu hikmah itu menarik ibarat atau menarik hikmah di balik angka tujuh. Iyanaro kapang naggurui tomatoatta riolo, Namega pakei angka tujue. Nalai sennu-sennuangeng. Istilahnya idi tafaul ko ipabbasarai. Yako idi makkeda sennu-sennuangeng. Bettuangenna sesuatu yang disandarkan untuk menjadi doa. Iyanaro riaseng sennu-sennuangeng. Jadi sesuatu yang disandarkan dengan pengharapan menjadi doa. Jadi engka gaga ipigau, mancaji paddoangengngi akkattana. Iyanaro riaseng sennu-sennuangeng. Jadi itu tidak salah. Nabitta napoji sennu-sennuangengnge. Apa namo bangkunna Nabitta engka to asenna. Untana Nabitta naleng aseng. Jadi, iyaro Nabitta, dia punya unta, naleng aseng. Idi kongka sapitta, bembe'ta degaga asenna. Jadi, pisoe lagi okko bola degaga asenna, mere'mi kapang. Iya. Jadi, kenapa? Itu supaya kesannya bahwa semua benda ini adalah hidup. Dan itu berzikir. Dan Nabilah yang paling tahu bahwa semua benda itu bisa berzikir. Degaga benda okki lalenna lebo'na iya tanae de nasikkiri. Degaga. Makkedaki batue benda mati, tania. Dan itu sudah diteliti bahwa batu itu sebenarnya bukan benda mati. Iya. Jadi ko secara ilmiah, mammulai tabbukka bertahap. Tapi saya tidak mau bahas ke situ. Engka aga-aga melo ipetik, maraja, karena kita lari sedikit ke sholat. Makkeda, sininna pakkasiwiangnge, ini yang pokok. Sininna pakkasiwiangnge, iya engkae napparenta Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, mappammulai nabi pammulangnge lettu nabi paccappurengnge, memang sempajangnge adalah alat yang paling pas untuk sipabbicara langsungngi atae sibawa puanna, dan tidak menunggu waktu, de'to napake perantara. Jaji tellu kelebihanna. Nomoro siddi de napake wettu, nomoro dua de napake perantara, nasaba iya sempajangnge memang, aja iyopo itu lima wettu itu makkeda itetapkan memang. Tapi iya sempajangnge tidak terikat saja oleh waktu, tapi juga dia bisa tidak terikat oleh keadaan. Tidak gere. Ko melo ijokka tauwe. Makkedaki idi musafir, mau melakukan perjalanan, isuroki massempajang. Itu sholat tidak terikat oleh waktu, tapi keadaan. Nasaba to melo mallaleng, sehingga ijamai. Engka to sempajang yaseng istikharah. Kega wettu nijama. Narekko, tapi saya harus anukan dulu ini. Iya ko sempajang sunna istikharah, nappasangengngi gurukku, saya ndak tahu kalau di antara kita ada yang tidak pakai, tidak masalah. Tapi mursyid kami tu di tarekat mengajarkan begini. Iya tu sempajang sunna istikharah sitongenna ijama setiap malam. Jadi cicapi pakkoling. Iyaro sempajang sunna istikharah sitongenna sikanja-kanjana wenni-wenni ijama. Aja naiya ko engka pa masalata, nappaki massempajang sunna istikharah. Jadi biasana sempajang sunna jenne, sempajang sunna toba, nappa massempajang tahajud, nappa massempajang sunna istikharah. Nappa massempajang sunna witri. Makkeda istikharah aga asenna ijama, na degaga masalah yoloi. Makkeda tau panritae, iya wonroie magguru makkeda, iya ampai ijama sempajang sunna istikharah setiap malam, nasaba melo isarahkan lokko Puang Allah Ta'ala atuo-tuongeng linota, aga melo tajama salama mappammulai mubba'na matanna essoe matu gangka labunna matanna essoe, sarahkangngi lokko Puang Allah Ta'ala, alena pappitterakko, jellokakko jama-jamang, napasibettu totu lokko atimmu matu makkeda iya najolo mujama. Iyanatu nengka istilana tomatoatta riolo ko engka melo najama, makkeda de'piga pappakedoku, nasaba memang setiap malam massempajang sunna istikharah, iyako engka okko atinna makkeda pigau'i, napigau'i, karena dia memang sudah minta petunjuk setiap malam. Iya masahoroe najama tauwe, iya masahoroe. Iyapa nassempajang sunna istihara narekko engka masalana. Sehingga pada saat dia sholat, masalana mi tuli ningerang. De to nakko maneng, tapi ada yang seperti itu. Sehingga iyaro tau panritata makkeda sikanja-kanja'na, dan itu yang saya yakini, Pak Bu. Ini kan kalau kita ceramah banyak pendapat. Itu yang saya yakini, makkeda iyaro sikanja-kanja'na sempajang sunnah istihara itu minta petunjuk kepada Allah, itu adalah dilaksanakan setiap malam. Nasaba de nirisseng makkeda iya meloi tengnga matu lalenna siessoewe, de nirisseng. Dia yang mengetahui apa yang akan kita lakukan dan aga apa yang akan kita alami. Iyako isarahkan idi papepitteranga kega madeceng lokko ria. Nappa disarahkan, nanti dia koneksikan dengan kalbu kita. Iyako pakkira-kira tau lino, bettuangenna akkaleng ipake. Iyako engka camat, iyana melo no lokko kampongnge wargana, laowi jolo ko Pak Bupati mangolo, nappa lao bettuangenna dena jokka lokko tu sidde kampong ko dena pole ko punggawana mangolo. Jadi iya matu isininna ro najamai sesuai petunjukna punggawana. Jaji iyako engka masalah nahadapi, ada yang tanggung jawab. Nasaba purena pangolo ko Pak Bupati, makko matinro sitongenna atuo-tuongeng linoe. Meloki jalani dalam satu hari, niga lebbi missengngi, niga melo yoloi, aga yoloi, masalah apa yang dihadapi, apa solusinya? Puang Allah Ta'ala. Makanya, pasabbiwi Puang Allah Ta'ala riolo de'na pamolei allalengeng atuo-tuongemmu. Iyanaro nakkeda, istiharakan kehidupanmu sebelum engkau menjalani. Iyanaro nakkeda ko bicara ogina makkeda, aja mupakedoi alemu narekko depi gaga petunjukna Puang Allah Ta'ala. Iyako pattareka tu makkedani, engkapi pappakedoe, nappa ijama. Tapi mega tau dena istihara, napake ro makkeda engkapi pappakedoe, tau kuttu iyatu. Apa dega petunjukna tuli mattajeng. Nah, ini yang saya harus luruskan sedikit supaya kita tidak keliru memahami tentang makna kalimat engkapi pappakedoe. Nasaba itu bahasa-bahasa orang dulu. Tomatoatta tapi napahang, nappani engka dasarna, cuma idi diterima secara langsung, kadang ada yang menyalahkan. Iya. Nasaba iyako ati na ipake, nasibettu mato sibawa Puang Allah Ta'ala, detu gaga. Itu yakin betul itu. Iya. Nasaba okkomi tu tauwe mappesanre, tau makanja akkatenniangenna. Yang kedua, ini yang kedua. Iyaro sempajangnge pakkakkasa, yarega makkedaki alat, de napake perantara. Iyanatu ampai satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma salat, Pak. De metto nulle tacampuru e. Itu kare ko to mappuasa na to manontong sinetron, de na batal puasata, namo siessoi manontong sinetron. De na batal, tapi assampajanni gare tanontong sinetron, aja na sinetron, namo iklanmi batal toi. Kan begitu. Menreki haji, menreki Makkah untuk melaksanakan ibadah haji atau umrah. Weddingngi ma-HP. Weddingngi manontong. Bisa bicara. Dan itu tidak membatalkan. Tapi iyako sempajang itu tidak mungkin. Jadi, pole ri sininna pakkasiwiangnge, sempajang mettomi leang-leang. Iya. Kemudian, iyana pammula okko mopi katabbere'e, nakko nakatabbere'e, sabara'no, de nagaga wedding iye. Lianna. Semua itu adalah komunikasi kepada Allah. Dan salat itu tidak menunggu waktu. De nattaja wettu, de napada ko paddoangeng. Mattaja wettu. Nasaba iyaro malaeka'e tugasmi. Jadi, iyatu malaeka'e konnoi lokko lino tugas. Jadi, engka memang to tu, engka yaseng malaeka Sabania, engka makai rupanna malaeka. Iyaro malaeka'e engka memang to jagaiwi lino, demi nairita. Tapi yang menjaga dunia ini, akkaduai tasselle. Noi ko assara'i, sibawa ko melo ittama subuh. Tapi iyaro malaeka'e jamae, jagai ko essoi, Melo subuh nano. Sehingga iya makko massempajang subuh tauwe, inilah malaikat yang menjadi saksi. Tapi dua kelompok, malaikat penjaga malam, apa depa nenre. Mubba pi tanae tu nenre malaikat pajaga wennie, de metto nasalaiwi lino ko de napita tanae. Iyana de napita tanae ko itai, na de natedde pettangnge, de nasalaiwi. Tapi penjaga siang sudah siap-siap, sehingga engka toni okko tunno. Makanya sholat subuh dikatakan sholat yang disaksikan para malaikat. Padahal degaga sempajang de nasaksikangi malaikae. Cuma sempajang subuh dua kelompok malaikat siruntu, sehingga di waktu subuh itu sholat itu istimewa. Iyaro nala dasarna istimewa. Namo tu passidekkae ko subui de to napada ko loroi. Makanya iya ko iya aja tapole massempajang subuh nappaki massidekka, iya makanja narekko meloni massempajang subuh. Apa iya namasiang nakamenre ni ro malaikae to? Sadaka ele mani tu, tania na sadaka subuh. Bedakangnge sadaka pagi dengan sadaka subuh. Jadi iya namelo natama subuh e, namelo nabbattau e, okkoniro massidakka aja takkeda rewa pa pole massempajang subuh. Apa iyaro malaikae, iyamiro natajeng masiangnge, naenre nangnge malaika pajaga wenni, pada mako Pertamina to. Iya ko Pertamina, iyaro petugas ele, petugas wenni siba petugas ele siruntu ko ele. De nadde iya tu petugas wenni ko de nonro tu, de naubba petugas ele. Makko matiro malaikae, de namelo menre ko langi iya tu petugas wenni ko depi de nano petugas subuh e, essoe siruntu yokko tu, sehingga dua kelompok malaikat, de na dua malaikat, dua kelompok siaga eganna, wallahu alam. Isininna lino najagai he, siaga naeganna iyaro. Naiyanaro malaika millau doangengngi tau massempajang subuh sibawa tau massidekka subuh. Okkoni hikmana, hikmai. Nakkada tau matotta riolo, aja lalo musalai masigi'e narekko depa napita tanae. Aja muassappa dalle narekko depa napita tanae, napusaiko tu jama-jamang. Mabela tu itu barakka. Iyanatu ampai Nabitta natteangngi lao pasae maele. Tapi de nakoro tau Sengkang de. Depa nasubu nalao. Iya ko tau mabbicara hikmah, bicara hikmah. Makanya saya sering sampaikan begini. Iyaro paddissengengnge, Pak, saya dulu itu kan banyak menyalahkan juga. Es maneng kemana siaseng makkoro, magi nengka makkoro, kinro sakra, kinro mala dallele. Kan begitu. Degaga ko korangnge, degaga ko haddesae. Ternyata nanti dikaitkan, oh iya na namassu. Jadi iyaro tomatoatta riolo penjabaranna langsung napalettukangngi. Tania dallelena. Jadi iyaro paccaramae riolo tau panrita tamaneng tappa langsung aplikasinna. Padai lona makkeda sambala gore tappa napalinna kabami sambala gore makkeda anre iya. Iyo pute makkokko aga paggamina, kenri melli ramica, kenri, oh, nakkutana maneng, maga ramicana, siaga pejjena, siaga anunna, depa nanrei. Nara dero matu nanrei, nataro parotes. Gitu. Ya kan? Jadi tugasna tau panrita itu meramu dalil. Iya idi masyarakat e, iya ko narampeni gurutta, iya natu ipigau. Nasaba assele maniala. Nasaba tania metto tugasta malellu dallele. Iya idi tugasta mengamalkan yang disampaikan para ulama. Iya tabbali wita makkokkoe. Jamaah e tosi toli malellu dallele. Kega hadesana? Makkiro. Tapi dero matu najamai. Oke. Jadi tabbali. Makanya te gurutta Saada, gurutta Kemali, Belawa itu langsung-langsung itu kongka. Ini napagurungang. Jamai ya, makko gunana. Karena dia sudah membaca itu dan dia sudah mengambil dari ulama-ulama sebelumnya, guru-gurunya. Tau panrita, naiya Sengkang, Pak, insya Allah barakka'na Sengkang gangka 30 tahun, bahkan mungkin lebih ke depan, de nacappuri tau panrita. Aja na tamabela ladde cenga idi to Sengkang. Apalagi gurutta sekarang yang memimpin As'adiyah, Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Itu bukan orang sembarang, Pak. Itu luar biasa beliau. Rugi ladde iya anak As'adiyah Sengkang ini kalau tidak mengambil berkah dari beliau. Kalau ada waktunya ke Sengkang, karena beliau orang sibuk. Saya saja, Pak Bu, terus terang, itu sangat takzim ke beliau. Makanya makkada sambung sanad dengan beliau. Itu bukan orang sembarang beliau. Kita memuliakan para guru-guru kita. Ambil kesempatan. Aggangkulleangengngi, nawedding. Malaki, yasengnge barakka tania, Pak, disseng aja itu. Iya ko derajat ilmu. Tapi berubah wita barakka emang kokoe. Madari ko loka bandara e, naso sas mala barakka ala mappotoi. Tania barakka ko mappotoi. Ah, gaje tu masa barakka mappotoi. Asa barakka, barakka, barakka tapi ko mappotoi. Mana ke makalada menadodo barakka na. Berkah itu adalah amalia, amalan. Illauki okko gurutta, aga wedding wamalkan, Pung. Tapagguruka aga wedding wamalkan. Naweddinga malomo kehidupanku, naweddinga makko. Ko engka napagguruki, amalkan terus itu. Itu adalah berkah. Iya ko makkada meki lolonga barakka napaddissengami tala, tania. Ilmu itu justru derajat. Tapi berkah itu adalah wirid yang diamalkan terus-menerus. Makanya kematian seorang santri ketika dia meninggalkan wirid. Iya nengka santri okko Sengkange nasalai wiridna, tau mate na iya tu. Makanya wirid harus dimiliki oleh seorang santri. Napana santri na dega wiridna, sabaraki. Karena wirid itu adalah energi. Iya kene balon stronna. Nah, iya mitu bedakan. Yasengnge wirid amalan iya engkae ipannennungeng. Makanya saya itu kalau ceramah sering menyampaikan amalan supaya tapigau iya ko de tulle jama maneng. Namo ciddimi. Makkeda ki kan, sappani kami nama gampang. Makkeda de apa je gaga iya ko baca de gaga wissa magampang. Iya ko de gaga baca tissang ajjenne bawang iya na rusak si jenne tak jenne siki wirid matosanna itu. Iya, iya bannaro tajama. Ajjenne bawanni matteru, nangka motu la Bilal, he, iya Bilal. Makkedai Nabitta masija ko tama suruga wangkalingoni sandala'mu ki lalenna suruga. Gara-gara jenne'mi. Namo iya mero tapannennungeng makkeda de gaga wisseng ubaca jenne tata tajaga. Ina rusak silosiki majjenne. Iya bannaro de gaga bacana. Iya, iya, ko de ga baca tapa lah. Tapi akkaresoangeng paro, jaji akkaresoi memang topa tu suruga, Pak, yakkaresoi, Pak. Walaupun de gaga tau tama suruga nasaba amala'na de gaga, ko makkeda amala de gaga, Nabitta lagi pura paui. Nasaba de metto baja genna amala'e, makana kunci masuk surga itu cuma dua. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami tu dua. Makanya magi to massempajang, isappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Magi na to massalawa, isappai syafaatna Nabitta. Kaya miro. Aja takkada amala, oh, de bajang. Iko lo genna amalata, 5 menne massempajang, sitengnga jangngi maggosip, nabangkerro ka tu 25 menne. De bajang, iya to namaega paringerrang lesse de na, aja takkada jamaah ye di jamaah manyameng motu de namega urusan. Iya ustaz e masessa to, mapa ko melo ni maccarama ustaz e nasempajang issa ko tu nakkada, aga ni pau matu, itu lima ko tu. Kadang itu terganggu. Makanya kita itu berusaha pekko carana naleppa. Semua orang ada masalahnya. Tapi biasa ukaji, napodangnga gurutta. Saya tidak berani itu, Pak, menyampaikan bahwa beginilah makna hadis Nabi, saya tidak berani. Setelah saya pernah ditegur itu. Engka biasa ceramahku dan guru kami menemukan, mursyid kami naruntuk, nampareng, makkeda, usahakan nak hindari mengatakan, "Menurut saya," hindari itu. Magai supaya de mumasessa matu ko suri munri. Apa tania kapasitasmu berfatwa. Nggih. Siaga hadde saya pala nappa weddingngi berfatwa, 600.000. Minimal. Hadis diketahui baru bisa berfatwa. Makanya Imam Bukhari sibawa Imam Muslim, siaga hadde sa nariwayatkan Imam Muslim. kurang lebih kan 7.000. Imam Bukhari kurang lebih 8.000. Jadi kalau 7.000 dengan 8.000 ditambah, Bukhari Muslim saja itu belum berhak berfatwa. Makanya Imam Bukhari de tu gaga fatwana, de tu gaga makkeda fikih Imam Syafi'i, Imam Bukhari, ndak ada. Makanya Imam Muslim dengan Imam Bukhari itu bermazhab Syafi'i. Padahal muhaddisin e. Alena riwayatkan hadis e. Jadi yako yale analogi makkokkoe makkeda iyatu Imam Bukhari siba Imam Muslim apoteker. Iya Imam Syafi'i dottoro. Jadi namo jago te missengi pabbura, ko de nisseng ramui, de nacocok mancaji pabbura. Nissemmi makkeda Panadol asenna iye, pabbura. Tania dottoro alena. Jadi yang membuat resep itu dokter. Tapi yang mengetahui obatnya itu adalah apoteker. Makanya Imam Bukhari siba Imam Muslim periwayat hadis, tapi dia tidak berfatwa. Nasaba orang berfatwa harus minimal dia tahu 600.000 hadis Nabi. Na 7.000 mi hadis nariwayatkan. De bajang. Itu ni gare. Na makapoi ga tau makkokkoe, Pak Muhammad. Namo temma na Bukhari Muslim nabaca tappa mappasala. Kalalo barani maccarama nasa degaga jaminanna iyatu gurutta sengka salama. Oke. Degaga jaminanna itu to panrita itu salama, yang ada dijamin Rasulullah. Namo iko, de toga jaminanna. Nappa makkeda ini kena curi, makkeda ulama Syekh Albani, namo Syekh Albani de toga jaminanna tama suruga. Ko makko ko miki mani, bahkan ada yang mengatakan, "Ndak usah bermazhab, tinggalkan Syafi'i, tinggalkan Maliki, kita kembali kepada Rasulullah." Tapi nattengi bermazhab, tapi dia ikuti pendapatnya Syekh Albani. Ini gare. Nattengi pake tau panrita, nappa alena pake tau panrita. Pikku yaseng. Pada ko nattengi manre bembe, tapi manre sambala goreng. De to ga ko Sengkang makkoro to? Iya, alhamdulillah. Salamamu itu to Sengkang, ko mi kampokku make ka. Tapi samanna mega nittamo ko mai. Iya. Iya, na de ni pallempurengi, de tapahangi. Saya itu diprotes, aja na pendapatmu, Nak. Nasaba depa nadapi kapasitasmu passu pendapat. Makanya ala bawanni ero pendapatna tau panritae, mapalaengngi haddese'e, missengengngi kaidana, iyanaro muala. Iya matu ko itanai, ko sori monri makkeda, "Mana koro pendapatmu, Yusuf?" Akkeda banno, "Imam Syafi'i makkeda." Laono tanai ero. Makko manari amatu. Iya, ko engka pura waccara mana akkeda, "Mana koro pendapat'e?" Imam Syafi'i makkeda, pendapatni Imam Syafi'i. Laono tani Imam Syafi'i. Iyanaro mewa sipappalolongeng, iya maccio ma. Pada mi mati di jamaah makkeda, "Mana koro itanai ko malaika, mana koro pendapat?" Ustaz Yusuf makkeda. Lalu tadi Ustaz Yusuf, makanya itu Ustaz e de coy monri tu matu tama. Makanya banyak ulama-ulama tarekat itu ndak mau keluar ceramah. De namelo, okko mettomi onroanna, de namelo massu. Namo muri'na naita jo, de nawedding tarima cai muri, napanrasa-rasa mi matu. De namelo, bahasa tattellu mi tattareppa, iya ustaz e makkokko, iya napoji ko viral i. Pai makkeda viral itu, Pak, musibah. Musibah itu. Makanya kadangkala itu saya stres gara-gara, Pak, pertanggungjawabanna, Pak, Bu. Tasekkamai magampang, oh, marejjing. Manyamenni tidi, de gaga, pokokna lai paressa cedde. Makanya ko engka tau, Pak, na cedde mi urusanna, cedde tomi tu paressa. De namaega, maka iya tu ampai Nabitta nillau, nalami deceng nangka paddoangenna Nabitta, poponcoki umuru'na ummakku aja namalampe. Nabitta metto millaui. Iye, natteang memetto, makkeda metto Nabitta, "Puang, aja tapappadanga kasi umma'na nabi-nabi maddiolo yang sampai 900 tahun umurnya. Untuk ummakku likulli syai'in asabi wa asabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun. Magai mitau i Nabitta ko madosaki, namega ladda dosa pigau, name ipertanggungjawabkan. Iya, ko engka tau, Pak, 900 taung umuru'na napaboto, na minimal 200 taung boto tu. Tapati paressa. Iya, iyanaro bata namanawai. Iya lagi ennengnge pulona ko paboto, maderriki mangingi mite, kada we demo pada mate iyaro. Paboto e. Eka makkero. Demo pada mate rone, padahal dena wedding makkoro, mestina ilo doang e, Puang, talengi hidayah. Aja tillo doangengngi. Makkeda, demo pada mate. Nggih. Jadi kadangkala dalam kehidupan itu begitu, Pak. Nale deceng nilawi Nabitta, Pak. Padami ko engka cama, na tellumpulami majjaba, dena mette paressa. Bupati na tellumpulami na pensiun na pajak, dena mette paressa. Iya ko duai periode de, lai ladda-ladda. Ya, makkiro. Iya. Berat itu. Pada midi caleg e. Iya. Iya. Iya, prinsipku ya, Pak, idi caleg e. Tellu aga-aga mesti yakkatenni massa. Iyatu balehoe, gambara pole yolo, kosongi monri, pada mati pala lima itu. Mallisa okkoe, mallisa i monri. Dari depan itu nampak mungkin keindahan karena jabatan, tapi dari belakang nanti amanah tetap akan dimintai pertanggungjawaban. Tingerang. Jangan sampai gambar yang di depan ini bagus, tapi nanti di belakang kita kosong di akhirat. Mestinya lele wali, Pak. Jadi niatkan semua yang kita lakukan itu untuk akhirat. Makanya aja gaga caleg masekke. Aja. Mabessaki. Saya selalu mengatakan, mestinya caleg itu selalu bagi-bagi sedekah. Iya. Sidekkaki. Nappai pau aja mota sogo, Pak, de nawedding. Iya ko engka gaga, talengi te, tapodangi kada tillau doangeng, engka hajjakku. Meloka mancaji anggota dewan. Tillau doangengnga, nasaba iya ko iya miro, Pak, iya berengnge nappa me suro todoki, de to menre. Ko iya mitu. Pak, maderri engka yase'na. Iya. Iya. Apalagi ko makkeda de cau i, de gaga. Apa itu insya Allah na tau Sengkangnge dua, insya Allah utoddo ko sibawa insya Allah de utoddo ko. Jamo tama teppa ko makkeda insya Allah dua mopa tu. Kadagi insya Allah utoddo ko. Makanya minta supaya kita didoakan. Iya pe ko de nailantiki okko lino ko pisori monri. Berbuat saja. Dunia ini tidak bisu, Pak, dan dia tidak buta. Pasti dia mengukir sejarah. Iya ko deceng, de na mungkin talemma, pasti mobba. Jama ko to. Makotiha. Iya ko deceng itana, pasti deceng asselena. Makanya niatkan saja, iya na makanja mo niat, insya Allah. Iya tu ba kuncinna bawa ku bawa ilalang. Makana ko meloki di jokka, ustaz, mako maneng. Nama pakessingi jo rampenna nyawa. Nipakanjaki pangolona ti makkeda manessa moga je ibadah ijokkang, iya ko manessa ni jokkani, insya Allah. Iya pe ko engka tau nilai makkeda mako memang kehidupannya, de gaga tau, iya ko meki puaskan itu de gaga lalenna, Pak. Lao lagi, unda lagi, lao ko bola manre, maderri mega maddareke nama pesse ladde naseng paggamina. Iya, manessa ipanre iya. Iya. Mappabbottingi maka to ai ga cincolanna. Naseng mapejje sate na cappu mi lima toddo. Iya, de gaga, de gaga. Deceng ro manessa ko deceng. Makanya tinggalkan itu aja. Makanya kita harus lari ke langit. Jangan mengambil penilaian manusia, tapi tunggulah penilaian Allah. Itu aja kuncinya. Iya mitu tau de na masussa make itu. Jika kau niatkan awal karena Allah, maka juga kau harus selesaikan karena Dia. Jangan berhenti di manusia. Jaji itu kong massempajang, ina mega tau makkeda, "Ih, makko miro sempajang aja mo tanu, wedding jaji itu derajat." Iya tu iya ampai, Pak, makkeda kong ka ibadah, ko deceng mo tajamai matteru. Iya ko mega cincolanna te pesan. Tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Itu, iya mikirnya yolo bolana yolo tama suruga masessai. Nalawai matu. Makanya saya sering menyampaikan itu. Kemudian, kada kau na sempajang. Iya ko engka masalata. Iya ko engka masalata. Iya ko paddoangeng tapake, Kamisi pi nalaporo malaeka itu. Apa engka malaeka tugas maccata, iyaro nakka siang malam no. Engka to malaeka, iyamiro bajjamanna ko mappigau i deceng tai cata. Millau doangngi tauwe nacata. Tapi iya tugasna iye, Kamisi pi nalaporo. Esso Kamisi. Setiap Kamis melapor. Makanya Nabitta mappuasa ko Kamisi. Nasaba okkuiro istor ibadana. Distor dalam satu pekan. Iya ko sitaungnge nisfu Sya'ban. Iya ko Minggu-minggu e esso Kamisi. Okkoni maderri masalah. Esso Sattu tu mangillau doang. Nappa icata. Esso Aha mangillau doang si, icata si. Na meloni ko itarimai. Na depa ni laporo. Nappa icata. Esso Sining icata mopa. Salasa, Araba, Kamisi pinappa ilaporo. Iya ko maccanringi lakkaita ko Ahai masessai. Apa namo tuli tu millau doa je, magani je kasi, na depa nalapori malaika. Kada sabara ko Kamisi pi ulaporoi. Na mesa botting Araba, labarang itu. Ini. Akkale barakanna mi awalengnge supaya mbassi tapahangnge. Magi nakkoro? Iyanaro nillau nabitta. Eh, Puang, talengnga pakkakkasa, aga wedding upake, napake to ummakku matu, iya ko engka masalana, de nattaja kasi. De nattaja Kamisi pinappai laporo. Langsung ko engka masalana, sipabbicara di Puang. Iyanatu nayolli tarimai sempajang. Engka masalah idi. Maderri purapi massempajang to millau doang. Di, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nappai nakalimanna, makkeda malaika, "Oh, terlambat ko, Bos." Kan makkiro, napurani tunna, nalekko kesempatan, na kesempatan ji tunna, sipabbicara wettumu mangolo, sipaddua dena ji tu campurui. Iko mani na Puang Allah Ta'ala, magi nappa siko milla ucata situ, Kamisi pi ulaporoi, sabarako, nakene onna millaui langsung. Kan makkiro. Pada ko tollo siruntu Pak Bupati, sioloanni de nillau, nomani lako Pak Camat, nappa to millau, makkeda Pak Camat, "Oh, be, bebe kappa tau iye." Poleni siruntu Pak Bupati, olokkoro na millau, na de millaui. Makko mati sempajangnge. Makanya setiap masalah itu pasti ke sempajang, Pak. Pak, bukan itu kare. Ko meloki jokka, sempajang sunat musafir. Magi na to massempajang, nangka mo doa musafir. Nangka na doa musafir to, na iya pala mana mo, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Meki menre kendaraan, "Bismillahi majariha." Nangka mo paddoangenna roe. Magi na to massempajang. Iya ko paddoangeng Kamisi pini laporo. Iya ko esso Sining tajokka Araba tarewa, na depa tu nilaporo tangka rewa. Ita kare. Makanya Nabitta makkeda de tu gaccau iko sempajang. Apa dena mupake perantara. Pada ko meki lao Jakarta, angoto ni gare lao Jakarta, tena siuleng nappa ki lettu. Malasa uli maccanne. Tapi meki lessi, malessi, akkapala waeki. Malessi. Nulle duangngesso duampenni lettuki, tapi engka mopa malessi, appasawaki. 2 jam mi lettu'ni, tapi engkapa malessi, attalipongi. Itu. Iya nonna mattalipongnge sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Makanya salat itu engka tau panrita makkeda talipottu loko Puang Allah Ta'ala. Iyaro maknana. Itu rahasianya sebenarnya Isra Mi'raj. Kan 19. Tapi iya ko merampe maneng iyaro, ya cau tania idi. Apalagi tette sera onna waccarama sijanni. Jadi, iya. Ha? De' je umeppajai makkeda ma tette sera onna waccarama. Lewat kutana le. Sitongenna, iya ko to melo lalungngi makkeda aga kongnge. Iyaro na Nabitta kan nilaui. Apa purani nita siksaangnge okki lalenna naraka kada Muhammad, iya ko tamai ummakku ko liwa rajinna. Liwa rajinna. Na rata-rata tau metta itu, etta pakaji icalla. Iyanaro nilaui supaya maponco umuru'ta. Iya. Yang kedua, Nabitta tu millau toi, aja na to sogi ladda idi umma'na. De tu gaga sogiranna umma'na Nabitta pada mulle liweng ya sogiranna Yahudi de gaga. Naillau metti Nabitta, iya na maladda matanre dalle'na, panonorang. Aja na maladda. Kecuali malaboi mabbere, mabbere, talengi Puang, tapi malabopi mabbere. Iya ko de nabberengi mati, tacabu toi. Makanya engka tu tau madeceng, naratta de waramparanna, karena dia tidak amanah. Iyanatu nakkeda Puang, apa tau panrita, nauji ko tu Puang Allah Taala, ko engka gaga nalekko namuabbere matoi, makkeda wedding memang moi titipa iya harta iya tauwe. Iya, engka metto tu tau yaleng agaga de nasubbu. Tuli tamami bangnge, nappa tuli maddareke. Iya. Sisenna laitipu ko tayala dina, nappa nasappa ustaz e. Jadi ini kuncinya. Makanya upasangi, Nabitta tu minta. Makanya, Pak, iya kene engka paddoang-doang wedding to millau doang, lebbi rami ko to millau doang kasi-asi. Makanya tu pattasawufu nalebbirengngi kasi-asi na sogi. Lebih baik dia miskin harta. Sebab mette pertanggungjawabkan. Nappa ni tau kasi-asi, Pak, ko suri munri maka nyameng. Ya ko mahandu-handu mi nasulara ponco. Nalalo ku yolona malaika, nakkeda, "Aga ji mette na iya ko na de tu gaga umba, terubano tamai ko." De tu gaga wedding bawa. Makkeda angkatang apa, makkeda makko mama ya, ya teruno. Iya. Maka nyameng. Aja nana ko pa sori monri, ko banna bandara. Iya ko mega barang ilegga mana pangerre ilegga, jantangang ilegga, ciccing ilegga, pokoknya ko tibana colo ilegga, tasa iparessa mana. Iya ko dega, ka materru bami, de anoni okoro. Pasiterru bawami. Iya ko tau mappangerre, nalegga maneng, iparessa maneng. Iya betul to dega, dega materru-terru mi. Makkiro kali berkenna. Makanya pada mitu, Pak, tau sogie, kan iya tu mega iparessa. Tau kasi-asi kan manyameng. Makkiro. Bettuanganna kene engka lalenna. Ma iya miro idi tuli makkeda, "Weh, aga na tu ko degaga, ko degaga." Sebenarnya di situ. Tapi pada hakikatnya idi tau de nasogi, de wakkeda tau kasi-asi ya. Tau de kasi namega waramparanna. Aja tamasussa, wedding jaji magi de nalengi Puang Allah Ta'ala waramparang, nasaba iyanatu carana Puang Allah Ta'ala supaya weddingngi salama. Iyaro idi yalengnge waramparang, iyaro carana Puang Allah Ta'ala makkeda mammagi-magi wale waramparang yang kae nala, nawedding napakeguna, nawedding salama. Makkuami tu. Jadi harta bisa menyelamatkan, bisa mencelakai. Iya tau de gaga, tapi iya tu kokkui tasawufu e, Pak, de tu gaga sitongenna ko to mabbicara, de tu gaga tau sekke. Saya ngaji itu, besok tanya gurutta, kenapa di dalam tasawuf itu tidak ada bab kikir? Yang ada itu bab tamak, Pak. De gaga tu bab sekke. Makkeda gurutta, de metto tu gaga tau masekke, tau magala mi millau mega. Jadi sitongenna dalam tasawuf itu tidak ada kikir. Jadi ko engka tau makkeda maka sekke anu, de tu namasekke, iko magala millau. Aja nagere millau tanna de namasekke. Karena harta itu sudah dicukupkan dan dilebihkan. De gaga tau kurang waramparanna, dicukupkan dan dilebihkan. Makanya aja namillau. Iya. Isuro mo mabbere. Apa iya waramparangnge ku muabbere mui tette itambai akko. Iya mi ko de muabberengngi de to tu nitambai akko. Tama komiro. Iyana tu ampe makkedaka abessaki aja tamasekke. Nappa ni ko meki asa tau kanja apa abessa bawanni. Iya, iya ko passempajang te palingan makkeda te to mateppe. Tapi iya ko passempajang namasekke, makkeda te passempajang bammi iyatu. Ita ni gare. Iya ko engka parema 10 taung nappa tuli mabbage-bage, limangngesso mi tuli massidakka, makkeda te we kau tau pakanja na pada 5 taung lo pero. Iya, jadi ko meki yaseng tau kanja abessa bawanni. Iya, onro kanjana tau mabessa e, Pak, namo tau sekke e poji toi. Tapi onro jana tau sekke e, namo tau keddi e caca toi. Asa sekke patu yanu maladda pi alena. Iya, jadi abessaki. Iya tu tau mabessa e, Pak, ipoji. Tau mabessa pojiwi, tau masekke poji toi. Nappani mabela pole naraka tu macawe pole suruga. Iya tau mabessa itu, Pak, napano naredam amarahnya Puang Allah Ta'ala. Murka Allah itu bisa diredam dengan sedekah. Jadi aja mutabata ko passidekka, insya Allah. Masigi ta tala kesempatan. Apa iya nabangun masigi mo te manessang ke istanana ke lalenna suruga. Aja na ciddi ma masigi tonroi massidekka. Usahakan ya, ko iruttungi masigi tonroi massidekka, sabarani. Ko ciddi mi, yo poko megai. Mega to laleng. Makanya masigi ta ibangun, dessa ka depanna iruttung, ko me ruttung melo iruba makanja na luar biasa, mungkin sekitar 50 tahun. Depa na tadde modele'na. Makanya upasangi, assidekkaki, namo sisa mi semmeng, yang penting engka passidekkata. Aja na di ta bereje. Berengi barang, kessi siddi oto tassurong. Apa iya ko dui, iya narapa panitia nalengi teko tak cappusi. De nonro. Tapi engka palanna, de mi napada ko kessi. Pada aga panitia manre kessi ko rapai. Tatta na padekke, kenri me lolona de na dekke. Ina tu ampai mega tau tu ko masigi tappa mallelami, makkeda seko sasa me, seko kessi, seko pakko. Pokokna, abbereki kasi siddi oto, maga mana cilakappai di, ko de gaga waramparatta tulle tapalesse lokko siddi oto kasi 10 sa semme, nasiagai de ganna to Sengkang. Iya ko engkana Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana okko lalenna suruga. Namanassa tungga hotel ta ko suruga. Makkeda ko de nassempajang, namo de nassempajang. Namo ko engka ko tu paboto, pa de nassempajang, naberek semmeng okko masigi, engka bolana ko suruga, de tomi natama. Iye, apa makkedami bangungang, de nakkeda ipatamai. Kan makkedami haddesae, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah" to. De nakkeda ipatamai suruga, makkedami bangungang bola ku ilalenna suruga. Iya ko de nassempajang, ibangungang. Tapi de natama. Ko dabami kada-kada bolamu ilaleng. Sabara ko, pa de gaga goncinna mubawa. Iya, makanya ke apa de sempajang laloki, ko makkeda mak, ai de, jamamui. Maga gampa taccioki, loki ko tu makkacilla ko tu sunna ko masiri-siriki he. Aregi monri pi tatama ko masiri-siri, tamumi jolo. Iya ko takata bereni maeng kata kade ga wissa ubaca, cio banni, kada banni de gaga po wissa makkacio makko imang Allahu Akbar. Kada idi manipuang, idi manipuang, idi manipuang, Allahu Akbar. Iya na kampa na imange kampa toni. Ah, aga mana tu ko de. Iya. Awalnya begitu. Padahal iya ko sempajang, Pak, namaka gampang bacana. Allahu Akbar wajib, Fatihah wajib, sahada siba salawa wajib, bere sallallahu to, iya mitu wajib lima. Iya tapala iya tu lima eloni massempajang. Makanja mi ko to mabbere jama idi de na makanja na accuni mabbere jama nasaba engka tu barakkana bere jama, apalagi okkoi monrinna imang, tapi aja tosi tabarani lao ko de ga tappu. Mega to tu lo mallulu-lulu lo ko rasa ko makanja. Tapi memang makanja. Pitu tau okko monrinna imangnge makanja ladde. Cuma de mi nacocok yala dasar ero makkeda ko manenni ro melo lao. Apa iya ko pakkiro, mallibu pa masige yakkibua supaya monro maneng itekki monrinna imangnge. Nappani ko sap pertama tu makkakaki makanja sap pertama. De gaga tau tolak iya tu sap pertama, makkeda makanja. Tapi engka pa lebbi makanja dari sap pertama, sebelah kanan, ashabul yamin. Kananna imangnge, iya tu nillau doangeng malaeka. Tapi de to nacocok ipake tongeng iyaro, apa iya ku iya siro melo yala dasar, lo basi matu kiri. Atau nabawa te Pu Imang lo koro sunna masigi, kada koro ti ko sunna monro Pu Imang. Atau kanan mana ji, de nacocok. Makanya padilah itu tidak bisa merubah hukum. Namo maga tanrena padilana sebelah kanan, na tette imangnge monri tengah. Iya, maki, apalagi ko makkedaki sap pertama makanja. Iya, ko engka tau, Pak, mega tokko masigi, naseng aja na yawa sempajang jolo, apa sap katellu mi wonroi. Galombang kedua pi matu, sap pertama na wonroi, mega palanna. Kan begitu, makanya dari dulu itu padilah tidak bisa merubah hukum. Iko de gaga ko, iya mi ko lobbang sebelah kanan, laoni okoro, iya ko mallise, apa ni kiri, leangnge natala. Iyana tu saba na berlomba-lomba lao masigi e. Depa baja tama wettu engka memang ni malonro. Nappani makanja tu danna de nakedo. Iyo po idi we makkadabi pakkato we barakallahu natuli celleng. De topa gaga me maju magi na lo monri maneng. Ere. Rajinna. Iya, tapi de to nako tau Sengkang de. Insyaallah. Iya. Iya, kemudian sempajang onna jadi upasengi wasiat ki. Ini wasiat ulama-ulama kita. Makkada iya ko engka sussa toloi, aja tapatamai Facebook e. Aja tapatamai WA e. Aja takkibua status. Degaga penyelesaian ko itu. Meki gammitai. Akkibuani gare status matu ko rewaki. Makkada mohon sahabat FB, saya punya utang 300 ribu, mendesak mau dibayar. Siapa yang bisa bantu? Degaga makkada kirim nomor rekening, makkada manami up, up, up. Degaga. Iya. Iya, nengka tau nengka masalahna. Paling makkadami, "Sabar sayang." Itu kere. Iko tapatamai Facebook e pede mancaji sussami. Engka pa tau maladde, Pak, bali bolana neo mappangewang, nakkibuai status. Asa ternyata kau pengkhianat. Banyaknya kebaikanku kau lupakan semua. Nappa napenre ko Facebook e. 5000 to stres. Sininna bacangi nasa tennia to gaya na masuk iye. Padahal bali bolana mi melo nasinggung. Tau de na Facebook. Tau ma Facebook e 5000 sahabatna mapeddi ulu. Tingere. Jadi iya tu sussai ko tapassui pede mancaji sussai. Tapatamai. Bettuangenna alewe nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka sempajang. Makuami tu, macanringi lakkai, sempajangi. Aya tillo doang. Mabbaine kamani hana depa nalettu doangetta. Assempajangi, assempajang sunna hajja asenna. Aga panguppuna, sembarang, kekegi manyameng tabaca. Okko suju paccappurengnge, aja tabbere selleng. Okko suju paccappurengnge, tillauwi okkoro, aja naleppakengngi lilla, atto ati tapake, tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, anu magampang, ipatabbali bawang atinna selesai. Anu magampang, Puang Allah Ta'ala makatenni toncina ati, ya muqallibal qulub. Na maka gampang. Yo pokok makkeda widi di, anu loni masanro nappani pede mega masalahna. Iya nanengka sempajang nopa, nattengi Nabitta lao kacenga-cenga. Okkono Puang Allah Ta'ala, na iyatu lebbi missengi masalamu. Iyamitu makkatenni atinna sininna atanna. Ya okkonaro millau, namagampang. Pada ko Pak Bupati to. Engka masalata, Pak Camat mappakereng-kereng, atau Pak Lurah, laporo banni ko Pak Bupati. Iya ko macawe ko Pak Bupati, nakal bawa tajenni, lau pacaka ko baja, langsung ipaca. Magai, nasaba alena punggawana, makko mati Puang Allah Ta'ala, makkeda tajenni, iya perubah ko atinna, natabbali. Kan makkiro, maka gampang ko Puang Allah Ta'ala, Pak Bu. Iya aja nataddennuang makkeda ustaz e, mabela mopa ko ustaz e. Engkami tu tau macawe, kega, indo e. Macawe. Nasaba degaga lawai paddoangenna. Pintu langit dibuka. Yang kedua, bainewe. Iyaro idi depa ga baineta, sabbaraki. Ega. Attunru totoni. De massinggung, mapparingerrang maya. Iya tu ko massinggungi, iteppu asenna. Iya ko mapparingerrangi, degaga asenna. Iya. Iya. Bainewe tu macawe. Makanya ketika ada masalah yang dihadapi suami, istri mestinya berdoa. Langsung berdoa. Carana Puang Allah Ta'ala supaya kita ditarik ke situ. Illau dongi, assempajang alaki wae jenne napa massempajang. Illau dongi ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Istri itu dekat sekali. Nasaba depa nakka ilimanna nitajang memang okko malaikat. Depa nakka ilimanna. Itu luar biasanya istri itu. Makanya itu orang-orang hebat. Saya sering cara makan, coba orang hebat. Soeharto kan hebat. Niga mulle jatuhkan, nggak bisa. Tapi kapan dia bisa jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Selesai. Habibie juga begitu. Orang hebat. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, nggak bisa berbuat apa-apa. SBY sampai hari ini masih hidup. Tapi kebijakannya tidak bisa lagi kayak dulu. Karena Ibu Ani sudah tidak di sisinya. Itu hebatnya wanita, Pak. Ini yang kadang orang lupakan. Di balik tangan yang lembut, yang tidak bisa melakukan pekerjaan besar, tapi di balik kesuksesan dari usaha yang besar, itu ada campur tangan istri yang luar biasa. Makanya kuncinya, iya ko meloki mabbarakka, malomo atuo-tuongetta, tapakanjaki pappojitta lokko beneta, insya Allah. Itu kuncinya. Iyana makanja mo kasih sayangta lokko beneta, insya Allah mabbarakka atuo-tuongetta. Itu aja kuncinya. Iya miko toli mappangewangi. Abbaraki. Lebih baik mengalah, Pak. Iya ko manenna baineta makko bani. Takkeda bani, wah, anu sie, tes-tes keimanan ye. Kada maga sabbarakakku tes-tes ye. Nah, iya. Iya. Jadi makanya itu kuncinya. Supaya magai atuo-tuongetta napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi jangan coba-coba melakukan penyelewengan. Itai, Pak, namo pakkapala Korang, penghafal hadis. Lima waktu tidak pernah alpa sholat berjamaah di pesantren. Tapi ketika dia melakukan perzinahan, dia jatuh sejatuh-jatuhnya. Yang hafal saja 30 juz bisa dihinakan, apalagi yang tidak hafal apa-apa. Coba. Makanya santri jangan coba-coba melakukan sesuatu yang sangat dilaknat oleh Allah. Jaga baik-baik itu. Idi aroanewe jalalo. Pejabat yang melakukan perzinahan pasti jatuh. Sehebat apapun dia. Tau sogi melakukan pasti jatuh. Karena okkiro monro barakka. Makanya itu ko makkunrai millau doang itu tiga kali lebih cepat doanya diijabah. Makanya ko engka gaga, Pak, namarejjing, talengi beneta na millau doang. Iya. Cepat itu. Iya ko matengngai, tambaiwi. Na mega millau doangi. Tapodangi lakkaitta, Bu, makkedai, "Meka apa itambai paddoangeng iya, Pak?" Iya. Tapi saya yakin ibu-ibu tidak mau. Makkedami ibu-ibu, "Taroni apa millau doang." Makanya ketika ada masalah minta doa. Dan yang paling cepat adalah sholat. Tapi engka wettunna, kega sempajang kaminang makanja, kega wettu massempajang kaminang makanja, di saat kita waktu tenang. Kega neto ampai biasa sempajang tahajud makanja ladde di waktu itu. Sepertiga malam. Ke malaika no oko tu, natajangi, oko kiro mangillau doang. Tapi upasangi, iya ko to massempajang, sisumpu memangi. Iya tu sempajangnge khusyukna dene saliwenna, Pak. Aga sanna, dene lalenna. Nasaba makkadami an sholatihim, de nakkada fi sholatihim. Iya kene makkadai fi sholatihim berarti okki lalenna. Iya ko makkadai an sholatihim berarti sebelumnya. Makanya mappammulai pakeangnge, jenne'e, onrongnge melo massempajang, itu mempengaruhi kekhusyukan sholat. Iyampai ko lai malleppa tu tena baju baru, wah, manyama massempajang. Ko iya mitu tuli assussuangnge pusa, siba assussuangnge bolo melo ipake, indo kasina. Nggih, makanya usahakan engka paketta melo pi pake massempajang nappa ipake. Usahakangi paketta iyaro memang makanja makkada mapaccing. Aja na pabbere caleg tala tapake massempajang jolo. Kecuali menre ni mancaji anggota dewan nappaki nalepas sidekka, iyaro tapake wedding tapake. Pae ko anu nabbere tu te makanja ipake massempajang. Iyami ko passogo, aja. Apa namoje tu tala de tu tamadosa. Iya caleg Sengkangnge ko massogoi, de namadosa tu. Tau mattarima de to namadosa, tamami ranaka. Iya. Apa makkeda hadese ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. Iya, itu kuncinya. Tapi inti hakikat, makna hakikat sholat, engka sitongenna baca ko tilalenna sempajangnge sisambung-sambung, de nawedding ko de niale sakta. Pangka saktana tu, termasuk di tahiyat itu. At-tahiyyatul mubarakatu shalawatu thayyibatu lillah. Leppangi. Itu pada appalanna narekko tollo melaksanakan ibadah haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh, itu pahalanya sama kalau kita berhadapan langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, iyatu pada appalanna narekko laoki siruntu sininna wallinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna lino. Iyatu bawang tellu lappae ada, itu sudah mengkapar pahala yang besar. Iyako nissengngi te hakikatna iyatu, Pak, napahadere memang to tu Nabitta nappa nabere selleng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin muslimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baru saja kita mendengarkan hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga apa yang disampaikan oleh Al Ustaz tentunya bisa kita bersama sehingga kita bisa mendapat keberkahan setiap ibadah yang kita lakukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang hormati, selanjutnya marilah kita bersama-sama mendengarkan pembacaan doa yang akan dihantarkan oleh Kiai Muda Mustari Mubarak, S.Pd. Al-an yatafaddal masykura. Untuk keberkahan acara kita pada malam hari ini, mari kita hadapkan hati kita kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita dengarkan tadi dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا في دارنا. اللهم صل وسلم ديننا وسلم أجسادنا وسلم أموالنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله، بركة الفاتحة.